Uningocharawe. Ndani amene naye. Uningocharawe. Apa pakalembya. Pakalembya. Awo analembesa analembesa. Pakalembya apa. Analembesa. Vaende kuya kuli Jesu. Afuna kuyenda kuli Yesu. Pakalembya apa. Analembesa. Vakanjira mukati memozi. Anangena mkati. Pakalembya apa. Vakatambira Jesu. Pakalembya apa. Analembesa. Kwamba vakaitwa. Pakalembya apa. Kwamba vakaterera. Chifukwa naye. Bonse vakuterera. Vete kuverembya. Analembesa. Haleluya. Vilaibeba maka Yesu nangutopata amakanga samisoni chati tuchinje inkondo ya kumupashi Akuntunga turana nkondo ya kumwana. mupashi wa Yesu Kuyanira byo Jesu. abengina basebeneza chalo Abandi batubera njanyira eh. abamsambaka yabuntuze Abera shabunya magana. abakutilwa nemipashi Namuya wa Jesu. Yesu akatupokolola Jesu yotukwichira. Bonse bayosubira. Apena ulipo. Ini ndio tunamusura pe. Ini ndio tunamusura pe. Alefaya abantu abakuyapya nankwe tupepeshe mwishina lya Yesu fumu ya mafumu Yesu wakatulwila kubakachifya umulwani ifitabo vyangolite nomweo wansansa shapenape Haleluya Jesu. tukapoka Haleluya Jesu. tukapusuka Mwamireza. Yehova Mulungu Walinditumidde wansondo. ananituma kwa wiki Zobiro. ziwiri chabe Yanda kusamba. nifuna kusamba Wakasamba Pilato. monga mwana sambila Yanda kusamba. nifuna kusamba Abona akandituma leza. chifukwa peona nituma Yehova Mulungu Ndakasubira. nabomela Indasika kuno. omwe nafika kuno Kuli chintu chomwe ndiko. maya kumanga Kandi hina abakayinkalili amena.